Yun oh. Laki na kambing oh. Pang ulam pulutan na naman. Taba ano? No, laki pala. Babae yan. Oh. Nga, babae. Kaya nga lang panganak. Yan oh. Yan oh. Pulutan, ulam. Yan, sinigang na naman yan. Pulo. Laki, taba. Daming karne nga to. Ano yan doon? Nag-ihaw? Lomo? Ilan? Hindi ako na ni ano. Ah, hindi na. Ah, yung balat? Lomo. Ah, lomo. Yun o. Ang kaldereta. Makikidala na to. Oh, yeah. Yun o. Daming laman loob ah. Balat. Laman loob. Laki palang kambing. Malaki yan, inahin yan eh. Yan. Tandang inahin yan. Lomo. Inihaw. Oo. Ba't mapula pa? Sa lab ulit. Oo. Ayun. Ano to? Yan. Yan. Laki. Taba pala. Ito, ano to? Manok. Ayun o. Lomo. Pulutan. Ito kilawin na naman o. Laman loob. Ano naman yan? Papaitan. Pang papaitan. Shout out sa mga pulutan.